Hiluta si Mamila. Anaon paghilot, anaon. Kana. Kana. Ikaw pa hilot ka na. Na paghilot si Mamila, no? Sige, sige, tarong hilot, tarong ka na. Kana, hilota yun. Paghilot ka ng pislit. Ikaw po, ikaw. Ay. Mamila mo naman mo hilot mo, Mamila. Kana. Hilot, Mamila. Maghilot ni Mamila. Naghilot ni Mamila. Maghilotan ni Mamila. Ay, gikapoy na kaghilot. Gikapoy na ka? Hilot pa. Hilot ni Mamila. Hilot be. Kana. Ay, paak na si Mamila. Bye-bye. Mana ka hilot? Quack. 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 The ducks on the farm say quack. Bye-bye.